Nāwai i hē, kātahi ka hē kē atu. Koirā te whakahau a te māngai tōrangapū o mua o Reipa, a John Tamihere, whai muri iho i te rarunga o te kaiārahi i te rōpū Reipa o David Cunliffe, i te korenga ōna i āta whakapuaki i ōna hononga ki te kaipakihi Hainamana rā ki a Donghua Liu. Hei tā Tāmihere ka whai hua ērā atu rōpū tōrangapū i tēnei hapa o David Cunliffe. Anei ngā whakamārama. Wero atu, wero mai. How is it that he knew about it for the last 2 weeks? The critical thing is that I knew more than David Cunliffe when I knew almost nothing. Kei raro a David Cunliffe i te rama whakawā, he take kei te pēhi i a Reipa, kua raru ia ki te hoki atu ki tana rūnanga kōrero ai. There is no question of any leadership challenge. We are a united caucus and we are going forward to win this election. He always seems to be burdened by having to go back to another committee of people before he can make a decision. Leaders can't afford to do that. They've actually got to step out the front and make bold decisions. He just doesn't do that. And so he's got some problems. Toru marama e toe ana i mua i te pōtitanga matua, kei te whakatamarahi ērā o ngā rōpū tōrangapū. Mēnā e pērā anō te āhuatanga o te raruraru, ā, kua ngau tonu ki roto i te ngākau o te Reipa, oh, kei konei te Pāti Māori, he aha he hua, he aha, he aha he huarahi i kō atu i tērā. We're worrying about one party called New Zealand First, and we're going to make sure the next 3 months that's all you worry about as well. Ahakoa te hiahia a Reipa kia tō mai anō ngā kaipōti Māori ki te tautoko i a rātou. Ko te whakaaro ināianei kei te para kē rātou i te huarahi mā rōpū kē atu. Labour's not the ultimate answer anymore. And I think that's probably a fair thing. And the Cunliffe difficulties express that more openly. Āpōpō ka huri ngā tikanga whiriwhiri i te kaiārahi mō Reipa. Arā, ka riro mā te rūnanga o Reipa te whakatau, kaua ko ngā mema me ngā uniana. Engari ko te āhua nei ka piri tonu rātou ki a ia mō tēnei wā. Irina Smith, Te Karere.